Kala pragat sengkala. Maan dadi cicing kepuan sing mulih makrangking di sema. Sema jani kongkén misi pagar tegeh-tegeh. Ditu macelep dadi cicing. Uling jam 7 ngekas kanti jam 11, sema jam 9 ba makancing. Sing ngidang mulih. Jadi jam 8 gitu, roda sing kemudian nang angin tong dingin. Iya, nah, dingin tuh ada badan kamu rusuh, di kalangan badan. Iya. Mas ruwet. Iya. Dia ngangin tong dingin, karena tong dinginnya tegeh. Agak angin, dia lihat mimpo. Ketahuan. Apa? Lihat nih kerajaan kan ngetes jadi. Satuara orang. Ini ada yang lupa bendera Mas Balu. Apa? Mau lu. Sulawesi. Sang Hyang Jaran. Dung, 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 tembak, oke. Sang Hyang Jaran, lilit pondok, lilit sayu, lilit pondok, lilit sayu. Mula, aman, ini cinta pakiran. Apalagi yang doli ketinggalan. Lihat. Ada di Madrid. Lalu sing awak situasi. Abau! Aduh. Akhirnya dia ngatur ayah. Lihat! Titiang mangkin dados masyarakat Mengwi, gubuk bumi apa kali ngranaang. Yén masyarakat alih makejang liu bangkén, tepuk liak besik sedepuk bangkén. Jani tiang dadi masyarakat Mengwi kaundang. Oke, mungkin itu tuh. Lihat! Wénten menawi riki, uning ané nglarang luh, angesti ané nglarang ilmu pengliakan ugi, ciak tangan tiang. Niki bukan dua kelinci. Niki khusus ané nyalanang ugig. Da nagih ngomong di mana tadi, di mana? Kuluk beli. Da né ngomong baru bisa dadi bojog. Dadi juluk. Dadi di mana? Apa tadi? Gitu. Tuh gedé, serius ya. Bila perlu ané bisa dadi badé mas, mai. Guru mas. Bakso mas. Apa ya tawa? Akal kéto gumi jani. Akal apa mawinan titiang bani ngundang? Asiki karena jengah erang bana nak nglajin pangliakan. Yén nak nglajin pangliakan ngono di madan luung, melah gumi. Mangda orang dia ngeliat kita nak ilmu. Ada nu madan cara tiup yén beneh, beneh nganggo tiup, dadi anggon nebih, dadi anggon nuis, dadi anggon ngelasan. Kéwala yén pelih, beneh nganggo di madan pangliakan. Né lah kerang ngono mau mati-mati. Angkala sira ida dané sareng sami sané kayun mlajah ngeliak aluk carané. Yén dot dadi bojog, dot sing perlu dadi kesemoin, jumah ké cukup, minah. Alih setengah datah. Tugun karang, bon, alih tengah-tengah, yén dot dadi bojog, celek jit ban busung, dadi song né. Diselaken jit né. Seret, tinggal busung malu misi gagat apa sing. Celek, majeng kelot kebon, tinggal di mau, seret, yén dot dadi bojog, mengkeroykan. Wah, seret, bojog. Alih di kajeng tiur, pemapak kajeng tiur. Yén dot dadi jelek, aluh, patuh ngalih busung, jelek di jete. Lima gemel majeng kelot kebon. Muni cara celeng magaul sempang telu. Celeng. Yén buk dot ané madan dadi kedis, di kéné jepit bulun siap dua patih di sipah. Oyong di bemeng. Jeg pasti nak buda. Makanya gitu, kenapa titiang tadi orang aja wéra né kéto orang tiang. Karena dadong tiang pidan mempelajari ilmu pengliakan kéwala pragat sengkala. Maan dadi cicing kepuan sing mulih makrangkéng di sema. Sema jani kongén misi pagar tegeh-tegeh. Ditu macelep dadi cicing. Uling jam 7 ngekas kanti jam 11, sema jam 9 ba makancing. Sing ngidang mulih. Maan dadi kedis aminggu sing mulih di pasar burung bakal. Borin ja kesedong, dia tu milah-milah ke kawan jumah ngekas. Kena dong lagi apa jumah can longos, pangsing kena sekala, akil gugung ni dia, jumah ngekas dadi cecek. Tapi nu masih sengkala, yén sing jepit pintu, jepit jalanan. Pécék semua gitu. Gitu tuh. Ada orang kéweh hidup zaman jani né cén kadén kergugu, cén kadén sing kena pangadanan zaman né jani zaman kali. Ada da aja wéh lo. Ané cén dadi orang, né cén dadi sing, né cén dadi wong canda, cén dadi sing. Yén bung seken ngomong iya, raga sing dadi ngawak-ngawak. Nyén. Ken. Jelema apa jadi? Jelema bagus. Eh, cang dong otang liat, ané jelema apa ini nih? Oh, cang lo nonton kan pecicil, kan pecicil otang liat, paling sekarang liat, ya. Eh, apa? Iya, ana sing dadi awak-awak, dia sing ada wéro. Ada liat apa sing? Iya, ada. Eh, jebuan. Sing? Oh, sekarang sing ada ini nih. Iya, menjadi ada juluk, ada dapat juluk, ada kabar anu. Kan liat tuh. Sing. Apa? Ngene tuh. Tukang nih? Berarti kan tukang ini. Tapi yang dia numpuk liat. Gitu. Liat. Tuh, bikin kian madan liat, Pin. Cara gini nawang biasa liat. Ya, tercincin ada liat. Ya, cara sekedar liat. Eh, liat kan ada liat, tapi kan ada sing ada bohong. Tapi kan sing ada. Ya, makanya digambarkan oleh orang-orang yang bisa melihat liat itu sendiri. Padahal ada celuluk, ada di mana engkak-engki. Apa engkak-engki? Kungki itu engkak-engki, orang ki. Ada rangno. Kenapa ada rangno? Kenapa? Kenapa? Nyingai. Nyingai jadi maksudnya? Mana benar lagi? Tukang ini, tukang inspirasi ini dari Leboy ya. Leboy ya? Au. Kan si motor ya tukangnya bawa itu ya, eh. Si ngomongnya sing ada satu lagi, ya ada satu lagi. Liu orang itu bayang, liu orang lihat. Masyarakat liu orang lihat, berarti kan lihat ada, ada. Ada. Dia sing ada, dia orang. Udah, udah. Masih ada, dia orang. Ini ada orang. Ini maksudnya? Saya udah masuk dapur, udah mundur, ya. Datang itu maksudnya? Ih, tahu aja. Tahu? Ini lah, nih. Ayo, bawa. Bawa aja. Boleh, boleh, template malu. Ada. Template yang mahal. Ah. Uling nak lihat ke nak mati ke kena. Ané bengu pang ada mi. Tuh, bu anggal nak cemik tuh ya tuh mi. Ané bu ada ke janu. Dan? Benarnya Cina pun nak ngelah bayi, ngeling kan terus. Ah, berarti ada nak ngungkul. Pok, pok. Tadi pok, pok. Ini cuma lah, ini terus ngeling, eh. Uling ada lihat. Sing. Enggak. Sing bangun aja ini. Terus sih yang lihat, kan? Si mula membantah apa yang menjadi pemikiran cang, Ci. Pikir Ci selalu negatif, Ci. Eh, lo emas itu kan bilang. What? Sing ada penyakit. Gelang. Eh, sama lihat tuh. Sing karuan. Enggak. Kenapa gelang? Enggak. Ya, karena dia tidak sehat. Cing, Ci, weh. Ya, Ci, dulu, Ci. Lihat, Ci. Ci, dulu, ya. Ci, masih ada ulit, eh. Eh, sokir. Apa, baik? Kan udah ngomong, Ci. Saya sokir ini, Ci. Tak, aku udah tahu. Ah, saya aku ini, Ci, masih. Ci, baru ngomong. Enggak. Ah, jadi ini mana tombel? Gitu. Eh, takon masyarakat di Mengwi, bekerja konyang lawan di mana tombel. Oke. Tombel itu bukan hanya sekedar wujud, ada mana pelawak. Hah? Tombel adalah tanah lahir yang terwujud dari zaman dulu. Tuh. Dia ada kadangan gedé, ada di mana tanah lahir, selap gedé, itu adanya tombel. Tombel. Hah? Hah? Dia sokir ini ada takon di Mengwi. Enggak. Lagu itu di Mengwi, takonnya sokir, dia ada lawan sokir. Siapa? Ada, semua. Tapi yang tidak mau, cang lawan. Enggak. Sokir terdiri dari dua suku kata. Apa, Pak? Sok dan ir. Artinya? Sok artinya jelema sombong, ir artinya jelema iri. Mai. Ci jelema sombong dan iri, itulah sokir. Ngerti, Ci? Siapa sebenarnya yang kata tombel? Ini tombel apa ini? Hah? Tanah lahir. Bukan Cina sih. Eh? Yang Cina. Sombong ci. Mudah dong dia boleh hul. Benar, peserta dompet juga terdiri dari dua suku kata. Apa? Dom dan pet. Dom. Dompet. Pet. Pet. Makanya benar, ini kunci. Oke. Aing merekak ci dadi jelema. Oke. Desah baju jelema dah. Oke. Aing san jadi jelema. Gedé lah awak jani. Ada ceria. Menteri di. Menteri ada kan. Ya, Bu. Ini mana? Ini macam-macam nih, cak gedé ada di sini. Iya. Mengi nih. Saya punya wilayahnya. Tinggal ci bani, Dek. Cak. Dek. Tinggal mama, ci mulai ngomong, ci bani. Ci bini ngotang liak. Kepenabuh mau beli. Ada apa sih, Bang, ci ngotang liak? Tadi gitu? Kawan ci cang bener liak, mengui, Bang, kawan ci. Nggak ada yang ci. Dah aja mau ngaku-ngaku tadi liak. Sing ada liak kan ngaku. Oh? Ada dong anjir. Berarti jangan si liak berarti. Karena jangan aku, si bobok bisa. Batu aja bisa ngeliat. Cang bisa ngintip. Jangan sing percaya karena dia tak pernah ngeliat dadong si liak. Dia dadong si liak jadi orang sing percaya. Mau mati. Oh, kemudian mana? Cindang si asal. Ngutang dadong si mati itu. Kenapa bisa mati dadong si? Kenapa? Nah, karena dia bersuara hidup. Nah, jadi cang apa ci mulai sekarang ci dua kali lemah. Nah, nah. Orang ini bagi lemah hidup tuh ngomongin. Nah. Udah orang ngaben di Bali. Ih, ngaben tuh. Udah orang ngaben. Karena ada anak mati. Tuh, itu kunci nyawa. Ah, benar. Iya, kemudian orang ngaben. Ngaben itu ada di abu, ada di membakar menjadikan abu, mengembalikan jasad menjadi abu, itu disebut ngaben. Membakar mayat, ngaben. Kemudian ke setrum membakar mayat, di kompornya pun teflon, anu. Itu maksudnya. Tapi mulai sini membakar mayat. Membakar mayat, sejauh mana pengertian ini ngaben? Ngaben itu lah mengembalikan unsur panca maha butuh. Kemudian ngaben, ada sini membakar mayat. Hais, wayah bungut ci, ha? Bang. Jadi cang lawan ini. Kemudian di kalangan mana mati itu berapa bang kasau? Kasau? Hah? Kasau sing budak, budak sing buah, buah sing buah. Adi gedé, Ci. Bes ruwet. Adi gedé. Kemudian makaput bang kasau. Kenapa? Yén don kadéna sumping. Nah, Ci. Di kalangan ada mana yang dua-dua, ada mana yang pesalin, kemudian bajunya putih kuning. Di putih kuning, putih ada di kaki, kuning ada di kau. Ada barang Iswara, mau ada bu, tuh di mau jago. Pas banget. Iya. Kenapa baju putih kuning yang lain? Ada gitu? Yang baju batik ada yang kumangan. Kan bisa ngomong. Ini jadi jauh sama ini. Ini ada kata apa yang kamu daripada damar kurung. Ada damar kurung. Damar kurung ada mana? Apa ada api suatu ngatakan baru aku. Iya, ada apa sih? Pas ruwet. Apa dah? Kemudian ada damar kurung. Nah. Karena di tengah ini ngisi damar. Nah. Adalah ada damar kurung. Nah. Sekarang siap ya, siap kurung. Apa tahu lagi? Nah, kenapa dia baju saya ada badan layon itu? Banyak baju saya. Di banyak ada badan pas suka bukan? Hah? Di suka bang barang, di duka bang barang. Kenapa banyak baju saya? Tadi kenapa? Karena layon masih kita bagus tiga. Nah, jadi tahu lagi, jadi orang kemudian ada tembingin. Iya. Nah, gini tuh ada badan kamu, so, di kalangan apa? Iya. Mas, ruwet. Iya. Dia ngangget don dingin, karena don dinginnya tegak. Agak angin, ya nenek ngempok. Ketahuan, Ji. Apa anu ngangget? Gituan. Apa? Gituan, mesti diok, sudah malam. Ya, gituan tuh, hotel ada aneh. Bisa ngomong gini. Cing, Ji. Lo, Ji. Ya, Ji. Ji, lo, Ji. Oh, tidak ngomong. Ji, sing ngerti tidak ngomong kita. Ini nah hidup di bumi, jadi kalau ini bubuk bumi. Ini mana? Itu sih ngawang. Tadi bisa cuma gerubuknya banyak. Ya, mau gak mati? Besi ke besi? Mana daripada bareng-bareng matinya udah dua. Sini kengken, sini langsung, ini udah, oh. Ya, mau mati? Apa mati? Liu jadi janda-janda, kalian kayak bulan mani-mani. Nah, terus yang masalah. Nah, ngerti, Cang? Mungkin. Mungkin semilu. Mungkin maksudnya. Maksudnya ngeruan anak iki, biar tinggi ke sini. Itu gitu apa, Ji? Aduh, aduh, merasa sebab. Tapi ya. Gitu, yang liang, mana apa bawaan, Ji? Sampun rekik, sandikala. Nyocong. Yo, Mama. Atiné aja pedih. Oh. Pada ulun-ulun. Cicing itu, Mas. Sing cicing, sing. Apa? Jangan ling. Gedeng wene somo nyajan. Oh, madan butuh désa, eh. Minab widine sueca teken desti liake liu pas liweran. Kudu. Apaan ci sakit? Iya, iya. Apa ya, ya? Kaka. Oh, apa kaka? Ayo, adonaning pari. Iya. Suba uli ibi sing macelana. Do ngelen-ngelen. Iya. Di kapan kita guna pariatna? Di kapan-kapan itu, begitu, di kapan-kapan itu, begitu, ini tahu banyak. Kenyang mujajan ada. Yén sida bawa Oscar. Nggih. Kéné begitu. Nyén ngori mai. Nyén sing ngori terus. Sing iki dawa kreasi baru. Eh, yén barong. Barong enjak. Sing ada. Sing ada. Dija dapat nas barong di sekolah. Apa iya saja, Ci? Luar mandi. Wong. Wong Cina barong, ada sing kan papan barong beri ke digring ini. Di corong, tuh ada munyi, Pak. Dia jelas pakai corong suara. Empat, empat ya. Ini empat, empat. Jelas cek corong sih empat, empat itu. Sing itu maksudnya, yang ke jelas pakai corong, storing ya. Munyi itu cara di gua ya. Iya, iya, Bu, nasa lu parah. Sini. Apa ya? Celuringnya. Ada celuring parah lagi. Storing. Kan yén di sound system to ada storing. Yén storing kan ada apa? Wing, terus ke storing. Yén efek kéné, halo, halo, halo. Ida dané sareng sami. Itu bisa? Bapak-bapak. Sané wénten mriki. Ring Mengwi. Mugi Ida dané sareng sami becik-becik ring jagat Bali. Cilik. Nah, ini bisa ngulang, eh. Kénkén ci cara kecang, ci kemo sik, cang main sik. Iya, cang main sik. Ci main sik. Kemo sik, nah, ci coba. Ibu, ibu. Becik-becik mangka jinah. Masih kiri-kiri. Angin kompet. Jelema apa kéné? Kéné gumi grubug. Teka masih ngawak-ngawak. Cang. Mau muspa dia mah. Wéh, Cina mana ya? Ya, bukan orang ya. Menurut Cina ada apa sih? Cina orang begini. Menurut Cina ada lihat? Kembali cang matakon. Engkén? Yang jalan ci, ci ngelah rasa apa sih? Lah. Ah, ya pun ngelah rasa, itu rasakan apa ci percaya bahwa itu ada lihat. Maksud ci? Ya, omong dong sih ngerti. Ya, cang. Apa hubung ini rasa? Hah? Hubung itu aja, hubung. Tahu enak. Apa hubung ini rasa? Apa ada lihat, eh? Loh, ini rasa. Oh? Merasa dia ada lihat. Saya merasa ada lihat. Ya udah. Iya, sing. Nah, tidak, ya udah, udah, udah. Iya, udah melibatkan diriku. Sing, ci dadi penengah, eh. Jadi kéné, di tengah boyong. Penengah dan tak ketut sing nengah. Sing itu maksudnya, jadi cang percaya ada lihat. Iya, saya percaya ada lihat. Jadi menurut ci, kan, ci percaya ada lihat apa sing? Lo pilih kéké. Sing urusan lo. Yén ci takon, ci percaya ada lihat apa sing? Adi ci menoho dia lo, kulit tidak jangan kowe, lo berdua dari dulu gue lihat lo, gue lihat. Tapi itu kan enak ya, kan itu, ci. Oke. Ci percaya ada lihat. Lo percaya? Yén cang percaya ada lihat, yo sing. Sing, ya. Orang dia yang ci percaya ada lihat, ci berdua aja, kan? Yén sing ci berdua aja, yo. Ci percaya, ci, yo, ci percaya, ci percaya. Percaya. Eh, lo percaya, ci. Oh, berarti ya, nah. Di cang lagi mau lihat. Ini ci percaya apa? Wih, iya, ci percaya, kan? Eh, ci tidak mau sing lihat. Oh, nah, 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 di sing, sing, kan? Tadi jadi dia dukung di sebenarnya. Ada yang percaya lihat apa sing? Oh, nyén ja bayono makeplak dadi kepompong, iya dukung ja. Dadi kepompong? Mendukung kan sama dengan ketekung. Sing kéto, Dek. Kita kan harus cocok, kan, mau sini. Eh, Cina dukung dengan. Ya, dia saya percaya, saya percaya. Sing. Eh, cik, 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 langsung cek, ceknya. Sing masa di orang kecil, ada tang, masih ada. Menjadi umur di, jadi umur di udah. Hah? Udah jalan dia. Ya, tapi kawin aku lagi. 17. Hah? Rugi kan? Adi rugi. 17. Udah umur dia nih. Bagus, aduh. Nah, jadi umur dia udah. Sehat, aduh. Aduh. 16 tahun. Kuatik. Jadi 16 tahun kuatik. Nah. Dari 16 tahun kuatik, dia tidak mau lihat masih. Sing. Dia tidak rasang. Sing. Berarti betul ya, yo? Menjadi ada si dulu, tuh orang lihat, rangga orang lihat. Berarti dia kan nempo tuh. Oh, ada orang lihatnya? Sing. Oh, urus aja dulu. Oh. Berarti si beruang, yo, sini. Loh, kan orang beruang kan, Ci? Berarti beruang itu sih sebenarnya. Loh. Jangan kita orang gitu. Ibarat bau, iya bau mula jekuk. Yang barunya nih, gitu kan. Eh, bener nih, Ci, malah saya cari ngomong, iya, saya percaya. Saya percaya kan ada lihat. Buktinya ada rumah sakit, ada lihat orang. Uli tuni liak dia omong ci, liak dia otak ci no. Sing kéto, sing. Liak apa? Jadi cang lagi mengisi, ci liak otak ci pusing. Apa? Liak mesti otak ci pusing. Eh? Eko Waro ngaran? Tuan. Dwi Waro ngaran? Empat. Tri Waro ngaran? Pasang yang kajang. Wih, wah. Catur Waro ngaran? Catur Waro ngaran? Sri Lebo Jaya Menelo. Panca Waro ngaran? Manis Pepon Ojek Pion. Sat Waro ngaran? otak liak ci, otak liak né kerajaan kan ci ngetés jadi. Satuara orang. Ini ada yang lupa bendera mas malu. Apa? Mau malu. Sulawesi. Was malu. Nah. Satuara orang. Ini semua anggara udah respect. Apa? Apa ulang? Ini semua anggara Buddha Wraspati Sukra Saniscara. Asta orang orang. Kalau ada Buddha ada kalabar. Asta orang orang. Sri Indra, ada gini-gini bungut cie. Sri Indra, Guru, Yama, Indra, Brahma. Kalau umur, sawara malam. Sawara malam, pemupuk. Lemak ini nyepi. Sama betul. Iya. Iya, iya. Kembo, apa? Bangki apa sama apa, Mat? Sama wara-wara apa? Sing nawang dia? Mati lo. Jujur ya sing nawang. Sing nawang. Karena di SD ke di sango, cang aji gue ngalang tamat, berarti masih ada. Baca lima tuh. Itu ngejalan percepatan. Oh, berarti kan lén ngerti, Ji. Oh. Wuku ada 30. Pertama, mungkin ini sio ini jangan sing hafal, 30 jadi baru. Mondat gue. Biar kuat tadi banyak ngomongin tadi, saya juga tuh. Wuku pertama tadi. Sudah. Bim, kenapa? Bim. Bim. Bim, Bim. Bim. Tidak, nginap. Ataunya kena kan. Angkel pelajar bejidem orang timpal lagi jelek, masih karuan, saya bisa ngeliat. Apa sih? Apa bisa sih sebenarnya? Apa tuh bisa sih? Pulas. Iya. Sing pulas. Kesenian bisa, Ji. Kesenian bisa. Mumpung bumi grubug, pangsing ya hati kesenian. Dia tadi segogo, kalau orang pulas, nak pulas, nak sibuk. Sidang, mesti dia pulas sibuk sih. Pulas sih kayak bilang halo, ho. Adi aluh coba ci bayang. Ini dia sibuk nih. Pas ke sibuk nak pulas mau kecuh sing ngidang. Amat sibuk nih. Nanti sing ngidang. Dek, dek, yang si pulas apa sih ngidang? Mata wae. Mata asem. Oh, untung ya. Nah, berarti bener sih nak kontak aja, Ji. Berarti sekarang si pulas. Sekarang. Toh. Tapi ané kiap kupingé. Mata kiap dia kuping orang ci dulu. Mata ngidam kuping kiap. Tapi dong. Apa kata anjing ngidam kuping ci ningan? Mata gue kemi-kemi bungut ya. Cuma jangan aja masih. Mata anak kena kuping di sini kan. Tadi kena. Tak bongol lagi ci. Oh, kena ngomong nak pulas jadi bongol. Kan dia pulas masih kuping kan. Berarti ya pulas. Sing pulas ada anak mati, kamu kuping sempet, sempet negara di sempet masih raos. Nih, mesti belajar nu. Kawan ci kéngkén idup ci nih. Ci idup apa mati nih? Udah ci jangan. Sang ngelah timpal moné, umur moné san mau dadi pragina. Ajak ngontok kangen kau sing ngerti, aduh, dia buang. Mati. Iya. Mata dong, nak sini masuk ben kilometer. Berarti, iya. Anda ben. Selubuk itu kalah sekian. Ketemu main lego-lego aja. Ada lego-lego kesenian. Kesenian doang, Ji. Kecak doang. Kecak Bali. Aman. Ah. Ada kecak. Ada kecak ABC. Kecak ABC. Kecak. P, P. Kecak, kecak. Aro kijo. Kijo kade. Tengil puji masih nawang. Aro kijo. Yang nar, yang nar. Sek, sek. Yang ora ro kijo. Sek, sek. Yang ero kijo, kijo, ero kijo. Yang e, yang e, yang o, yang o, yang o, yang e, yang a. Ngar, yang e, yang, yang si. Gini, gini. Yame lukito, kito, elo kito. Yame, yame, yangor, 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 yanger, yanga. Ngor, yanger, yangor, yangsur. Kiri, kiri. Sing! Telu lewat. Ore, nah, kita ni ulang pindo, pindo. Ci ulang pindo, kan ulang pindo. Itu kamu bungut ci, Bang. Apa yang puas ya? Yo, Rit, aduh, tu mau bengkok gede, nah. Pindo lewat, ulang lewat. Nyén. Bungut ci gitu, Bang. Pindo lewat, ulang lewat. Nah, nah, belum lir, lir, lir. Hes. Saya mau sahur. Hes. Hes. Sanghyang Jaran lilit pondok ini saya, lilit pondok ini saya. Wéh, udah saja jangan lilit pondok. Iya, kan, memang, saya. Cuma jangan ada Sanghyang Jaran gitu, ngigel sampai jalan. Sanghyang Jaran, buang. Lilit pondok. Gitu. Saya langsung bodoh, pipo, pipo. Bungut ci. Ayo. Itu kisah sing orang. Itu berkesenian, apa namanya dia aja berkesenian? Gumine grubug 5 menit. Apa aja? Nyén ngaranang grubug deh. Bener. Ini. Nyén ngaranang grubug deh. Nyén. Sapunika itu. Itu nyén. Dia doang satu sih sebenarnya. Ini sing awan satu, si siong gereh, si maju ngebles, betul. Tiga atman, si dengan tuh. Lu, lu aja gitu. Ya, kita pada misi sing aku nih, kalau siong gereh, langsung polres. Bedah sama su si siong gereh, pokoknya su duduk, su. Ternyata su duduk nak gereh, yo sing bisa. Nyén orang cados sih. Wis sing iki, tiga lemari. Oh, oke. Nah, main gending di duo kan? Yo sing, yo sing. Oh. Ini ci ngoyong kalau yo bang igal mana? Dan ayo bajingannya. Yo gambar manusia, dia mana nih di sini? Sing, yang senang, si igal, yang kalah, si igal sing. Hah? Nah, bilang aja, pikir lagi. Sekarang manci, udah, udah, nah. Dia kok bisa nanti? Ih, tadi mah takut, Ci. Nanya nama. Nah, satu, dua, tiga. Nah, otak mancing gitu. Ci, igal papan ci kalah. Ci kalah. Gamel. Mula, anak ini mula viral. Apalagi yang doli itu tinggal itu. Ketara. Ya, dua itu makin banget tuh, yuk. Dia tadi dalang, ya, Bang. Itu dia apa? Cuma 1 kilo kan siap, rebut lebih karo. Tulung, Kakak. Apa, Kakak? Nak bahasa Indonesia. Oke. Apa ini? Apa terjadi? Wah, ini kenapa lagi? Nah, nah. Eh, kita buat apa jauh? Artiné, ngerebut lo. Nah, sama noma. Oh, ini kenong kayak gini. Oh, anak sang Anoman tadi apa kita nganyang-nganyang? Itu gambarnya gini. Gambarnya gini. Nganyang-nganyang. Eh, ingat nih. Benyah gumi madan di Nah, aturan. Imah ni tenaku bangun semua. Angkal jadi bangun. Jam 5 gitu. Gladi. Né lawan kita. Besok lagi. Gianyar tanggal 7 lagi. Kita tanggal 7. Adi no kita. Adi no. Adi no kita. Tadi keladi tadi. Maksudnya? Bukan keladi tadi. Oh, ini kan biasanya. Oh, gitu. Sing nang tentara, tentara aja sing putung ya keladi. Perwiranya. Angkel gitu. Jani lah bangsa yang punya aku nih. Nah. Pinaka tabing wijang mula masuk wasi bumi. Tangkilan jadi bendésa kudiang. Mapan ané ané nguwiwunan. Nah. Eh, dijo ben raga miring bibir tulus. Ayo, gitu. Lo beli kaset, eh, jalan.